ei hun am obaith I, ef yw fy hael fy nerth fy nghan. Mae'n gongl fain, mae'n dir mor gryf, craig yw I mi mewn dŵr a than. Ei gariad pur, ei heddwch mawr, does ofni mi nac ymdrech nawr. Fy nghysur yw fy holl yn oll, ynghariad Crist mae'n sicrwydd I. Ei hun a wisgo gnawd, llawn derfyniw mewn baban bach. Mae'n anreg serch, mae'n berffaith iawn, maint y gwawd gan wir ei wlad. Nes ar y groes bu farw ef, gan lwyr fod lon I llyd y nef, gan stroddwyd arno bob un bai, yn angau Crist mae mywyd I. A'i droi ei gorff tan deiad bedd, nos di yn lladd golein i'r byd, ond llifo gras yn afon gref, cododd y Crist mae'n fyw o hyd. Trasau mewn bydd I goliaeth fri, mae pechod wedi'm gollwng I. Rwy'n eiddo ef, ma'n eiddo I fi, am fynedigaeth gwaed fy Nghrist. Nid ei o gwyr, does ofni'r bedd, dyma yw'r grym sydd yno fi. Mae mywyd oll yn eiddo ef, Iesu sy'n arwain mi na'n rhydd. Na'i fastriw dyn ac uffern fawr, oddi wrth o'n hynny fyth I lawr. Nes daw yn ôl, neu'n alw dre, yn ddim yn bwys mi safa fi. Doedd un heb clod ar gwerth sy'n ei
See
dy hun a ngobaith i, ef yw fy hael fy nerth fy nghan. Mae'n goml fain, mae'n dir mor gryf, craig yw i mi mewn dŵr a than. Ei gariad pur, ei heddwch mawr, does ofni min ac ymdrech nawr. Fy nghysur yw fy holl yn oll, ynghariad Crist mae'n sicrwydd i. Dy hun a wisgodd gnawd, llawn derfyniw mewn baban bach. Mae'n anreg serch, mae'n berffaith iawn, maint y gwawd gan wir ei wlad. Nes ar y groes bu farw ef, gan lwyr fodlon i llyd y nef, gan stroddwyd arno.
Enw fi di Lois Adams, a di dod o'r Adams family. Ac dwi yn cael fy nghodi fyny yn Gogledd Cymru yn Penrhydeudraeth, ond rwan yn byw yn Gaerdydd. A di bod yn gweithio efo UCCF, sef yr Undebau Cristnogol, am 9 mlynedd. And dwi'n really excited. Dwi'n mynd i weithio llawn amser efo fy eglwys Gymraeg Gaerdydd. Dwi'n edrych ymlaen. Dwi'n mynd i fod yn helpu'r eglwys efo gweithgareddau nhw, efo ymgyrchoedd, efo ngyllu. Ond dwi'n gallu wneud hwn yn llawn amser, achos fod elusen o'r enw WLF, sef Fforwm Arweinyddiol Cymru. Mae'n newydd iawn, a dwi hyd yn ddim yn cofio'r teitl. So Fforwm Arweinyddiaeth Cymru. A maen nhw wedi rhoi cefnogaeth ariannol ata ni mwyn cyflogi fi yn llawn amser i weithio fe'r eglwys. Mae WLF yn cefnogi 4 person flwyddyn yma i weithio efo'i eglwys nhw, ond hefyd i helpu eglwysi eraill.
So bydd fy eglwys i yn caniatáu fi helpu eglwysi ar draws Cymru efo fatha efengylu fwy creadigol, ella ymwneud efo artistiaid neu hynod dod i ddeall ein diwylliant ni well a gweld sut mae cyrraedd Iesu a defnyddio ein diwylliant ni yn ffordd wych o dod i nabod bobl a pwyntio nhw at Iesu Grist. Yeah. Mhm. Yeah. Yeah. A da ni'n gobeithio cael wneud fatha efengylu mewn ffordd gwahanol. So ella ffordd fwy, wel, fi creadigol. Mae'r 4 eraill yn wneud fatha gwaith plant neu stwff fel yna. Ond ie, trio cyrraedd allan at ein Cymru Cymraeg a'n ffrindiau ni mewn ffordd bach o wahanol a dod atyn nhw yn lle gobeithio fod nhw'n dod ato ni. Gallwch chi gweddio drosto fi a Eglwys Gaerdydd. Dwi'n edrych ymlaen i gweithio efo nhw, ond jyst gweddiwch fod Duw yn mynd i neu ni'n ddewr efo gwahanol digwyddiadau di wneud, gofyn am dyfalbarhad i ni cario ymlaen efo digwyddiadau ni, ond hefyd bod yn ddewr a cyrraedd at ein ffrindiau ni a'r Cymru Cymraeg. So ie, gweddiwch am Eglwys Gymraeg yn Gaerdydd. A hefyd ella gweddiwch dros, mae yna 4 ohono fi, as in, dim 4 ohono fi, 4 sy'n neud yr un swydd â fi. So gweddiwch dros i nhw, mae yna un, Morgan, mae o'n siarad Cymraeg hefyd, oedd o'n fyfyriwr yn Aberystwyth, mae o yn Monmouth, mae Meg yn Abertawe a mae yna boi o'r enw Nathan yn Gaerdydd hefyd. So gweddiwch fod ni yn gallu, fatha supportio'r eglwys a defnyddio ein sgil ni. Yeah. Yndi, hollol, ie, fel dad, ie. Dim plentyn, just bod yn creadigol. Yndi, mae awr i blant yn mynd i fod yn gorfforol, yn ddim ar-lein, sydd yn wych. So mae'n digwydd heddiw yma a fory am 2:00 wrth ymyl cae, wrth ymyl yr grŵp peth hamdden, chwaraeon. Ond dim yr AstroTurf, dim yr peth plastig sydd yn y ffrwd, ond ar yr ochr, bydd yna gobeithio seins yn dangos chi ffordd i fynd yna. So ar ochr yr canolfan hamdden. Ie, plant ysgol gynradd, ond mae croeso chi gyd fod. Fydd o'n neis gael lot o bobl yn canu. Ac so mae croeso i'r rhieni ista ar yr ochr, croeso i bobl hŷn a bobl ifanc, ond i ysgol gynradd bydd y gweithgareddau rhan fwyaf. Yeah. Iawn. Mae'n dda gwybod yn dydi bod gwaith yn digwydd ar hyd a lled yn gwlad ni a mentre newydd yn digwydd a dwi'n siŵr byddwn ni'n parhau i weddio dros loes ar gwaith beth hi yn ei wneud. Ac yn edrych ymlaen at gael clywed be mae Duw yn wneud trwyddi. Os ydych chi eisiau gwybod mwy, ewch i siarad efo loes yn ystod y Cynhadledd. O gadewch i ni droi at air Duw. Dwi am ddarllen, falle cyn darllen dylen ni hefyd wneud eich atgoffa chi bod cyfarfodydd y Cynhadledd yn wahanol i'r arfer. Da ni ddim yn cyfarfod mewn nos, ond mae fyddwn ni'n cyfarfod am 4:00 prynhawn yma, fan yma. A'r un peth fori, 11 y bore a 4:00 prynhawn. Yn hytrach na bod chi'n troi fyny am 7:00 a neb o gwmpas. Reit, da ni am ddarllen o ail Corinthiad ar 6 bennod, gan ddechrau yn yr adnod gyntaf. Rydym ni
fel cydweithwyr yn apelio atoch i beidio ag adael i'r gras a dderbyniasoch gan Dduw fynd yn ofer. Oherwydd y mae Duw yn dweud, yn yr amser cymeradwy y gwrandewais arnat, ath gynorthwyo ar ddydd iachawdwriaeth. Dyma yn awr yr amser cymeradwy. Dyma yn awr ddydd iachawdwriaeth. Nid ydym yn gosod unrhyw faint tramgwydd ar lwybr neb rhag cael bai ar ein gweinidogaeth. Yn hytrach ym mhob peth yr ydym yn ein cymeradwyo'n hunain fel gweinidogion Duw yn ein dyfalbarhad mawr, yn ein gorthrymderau, ein gofidiau, a'n cyfyngderau, yn ein profiadau o'r chwip, o garchar ac o derfysg, yn ein llafur, yn ein diffyg cwsg a'n newyn, yn ein purdeb, ein gwybodaeth, ein goddef garwch a'n caredigrwydd, yn yr ysbryd glân ac yn ein cariad dir a gryth, yng ngair y gwirionedd ac yn nerth Duw, trwy ddefnyddio arfau cyfiawnder yn y llaw dde a'r llaw chwith. Doed parch, doed amarch, doed anglod, doed clod. Twyllwyr yn gelwyr, a nynau'n eirwyr. Rhaid i nod, a nynau'n enwog. Yn marw, ac eto byw ydym. Dan gosb, ond heb gael ein lladd. Dan dristwch, ond bob amser yn llawenhau. Mewn tlodi, ond yn gwneud llawer yn gyfoethog. Heb ddim gennym ac eto'n berchen pob peth. Dyma air yr arglwydd. Gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gadewch i ni weddio. O Dduw ein tad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Da ni'n troi ato ti y bore yma yn ddiolchgar am y cyfan yr wyt ti yn ei wneud yn ein dyddiau ni. Da ni'n byw mewn byd sydd yn llawn terfysg. Da ni wedi wynebu blwyddyn a hanner wahanol iawn yn ein gwlad ni. Ond o Dduw tad ar un olwg mae hynny'n edrych yn beth bach iawn o feddwl am y cynnwrf sydd mewn llefydd fel Hawaii ac Afghanistan. Ac o Dduw tad, da ni'n byw mewn byd lle mae pobl wrthi yn gwneud pob math o bethau a neb yn cyflawni rhyw lawer ac eto. Uwchlaw'r cyfan yr wyt ti yn llywodraethu yn y nefoedd. Yr wyt ti'n gweithio allan dy gynllun gogoneddus. Yr wyt ti ar tragwyddoldeb yn y Dduw sydd yn gwybod y cyfan, yn gweld y diwedd o'r dechrau ac yn trefnu mewn daioni. Ac felly, da ni'n troi at ti y bore yma, i geisio dy oleuni di, i geisio dy drigaredd di. A da ni'n ddiolchgar dy fod ti yn Dduw trigarog o Dduw ein tad. Da ni'n cofio unwaith eto am y ffordd yr wyt ti wedi danfon y dy fab i'r byd yn mwyn ni. Cyn hynny wedi rhoi cymaint o arweiniad, danfon y proffwydi a'r cysgodion i gyd yn pwyntio ymlaen ato fo, ac yntau'n dod i gyflawni'r proffwydoliaethau, i ysugo pen y ddraig. Da ni ddiolchgar o Dduw tad eto. Mae trwy Iesu Grist, yr un gymerodd yn holl anwireddau, ac a ddioddefodd yn ein lle ar y groes. Gan atgyfodi'n fuddugoliaethus y trydydd dydd, trwy Iesu Grist, da ni'n cael dod ata ti. A'r bore mawr newydd o Dduw tad, da ni yn dod yn gwybod bod gynddon ni reswm o'r newydd i edifarhau am yn gweithredoedd, reswm o'r newydd i edifarhau am i ni beidio dy garid i a'n holl galon, a'n holl feddwl, a'n holl enaid, a'n holl nerth. Reswm i edifarhau o'r newydd yn bod ni ddim wedi caru'n cyddyn fel ni ein hunain. Ac eto, da ni'n dod mewn hyder trwy waed ein harglwydd Iesu Grist,
gan gredu dy fod ti am ein bendithio. Da ni o Dduw Tad yn gwybod dy fod ti ar waith yn ein byd, oherwydd mae dy air di yn mynd ar led, a tydy dy air ddim yn dychwelyd ata ti yn wag. A'n gweddi ni y bore yma, Dad, ydy bydde dy air di yn dod trwy dy was i'n calonau ni. Ac y byddwn ni efo'n gilydd yn gallu llawenhau ger dyfron di. Felly o arglwydd, da ni'n gofyn ar ei ti gymeryd y dy was yn dy ddwylo. Da ni'n diolch am y ffordd o'r ti wedi arwain wrth iddo baratoi. A da ni'n gweddi y bydd yr ysbryd glân yn ei feddiannu fo y rwan. Y bydd o fel y berth oedd yn llosgi heb gael ei difa. Y bydd o Dduw Tad yn llawn o'r ysbryd, a'r ysbryd glân trwyddo yn llefaru. Ac wrth i ni wrando, Dduw Tad, gwna'n calonau ni yn barod i wrando, yn hyblyg yn dy ddwylo, yn barod i gymeryd sylw ac i ymateb, fel y byddwn ni, Dduw Tad, yn gallu dy ogoneddu di yn fwy, ac ogoneddu yn harglwydd Iesu Grist yn fwy. Felly clywyn gweddi o arglwydd. Gofala os gweli di fod yn dda am y dechnoleg, gofala am y cyfan o'r trefniadau sydd yn digwydd, a hynny mwyn i Iesu Grist gael i ddyrchafu yn ein plith. Clyw ni a derbyn ein diolch am dy holl ddaioni trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mi ganwn ni emyn arall, a wedyn da ni falch o gael croesawu parchedig Derek Adams, yn enwog am sawl peth gan gynnwys fod yn dad i Lois. Ond da ni ddiolch bod Derek wedi cytuno i ddod yma. Mae Derek yn weinidog ar yr Eglwys Efengylau Gymraeg yma yn Aberystwyth, ac cyn hynny wedi bod yn weinidog yng Nghapel y Fron ym Mhenrhyn Deidress, ac cyn hynny yn Cildwrn yn Llangefni, yn gweinidogaethu efo Hywel Meredydd yn y fan honno. Bendith ar dy weinidogaeth di i'n plith ni, a cyn i ti ddod deni am ganu emyn, sydd yn golygu bod ni ddim eisiau gweld Derek, ond bod ni eisiau gweld rhywun llawer mwy. Rwy'n chwennych gweld ei degwch ef. Gweld yr arglwydd Iesu Grist. Gadewch i ni ganu cyn dod i wrando ar y gair. I'ch gweld ei degwch sy'ch bopeth is yr chod, na welodd lluoedd nefoedd bir, gyffeli bydd orioed, efe yw ffynnon fawr pob dawn, gwnaeth holl ogoniant dyn, a'r hiw drysorau fel y môr, ac iddiwyd ynddo'i hun. Rwyf yn hireithi am gael praw, o'r mae pleser a'i sy'n cael ei hyfed heb ddim traw,
gwerth fawr drud. Ga I jyst dechrau trwy dweud rhywbeth am y taflen yma. Mae rai chi wedi pigo fe yn fyny'n barod, neu wedi cymryd. Sdim rhaid i chi cael un. Pwrpas yw, wrth i chi wrando ar y pregaeth, gallwch chi llanw fe fyny, nodi'r pwyntiau, helpu chi gofio. Ond mae yna hefyd cwestiynau i'w drafod. A'r syniad yw, falle, hyd yn oed os ydych chi'n eisiau llenwi fe fyny wrth mynd trwy y bregaeth, cymrwch un ar y diwedd, a wedyn gallwch chi rhannu fe rhwng pobl a siarad dros beth ych chi wedi dysgu. Achos dwi yn meddwl mai wrth trafod gyda'ch gilydd beth sydd wedi taro chi, gewch chi llawer mwy o fydd na jyst wrth gwrando ar y pregaeth. I chi sy'n gwrando ar y we, mae'r taflenni hefyd ar gael ar y we. Sgynnu fi ddim syniad sut. Dwi ddim yn person teci, ond maen nhw ar gael hefyd ar y we. Reit, y pwnc dwi eisiau siarad amdano yw llawenydd. A mae gennym fi 4 peth dwi eisiau gwneud yn y pregaethau. Cynta i gyd, y pregaeth cynta yma yn pregaeth cyffredinol efo lle llawenydd a tristwch. Yn yr ail bregaeth pnawn yma, byddwn ni'n edrych ar llawenydd fel ffrwyth yr ysbryd glân. Ac wedyn, yn pregaeth 3 a 4, yr un pwnc, sef llawenydd Iesu Grist. Beth oedd yn gwneud Iesu Grist yn hapus, a'i dymuniad bod ni yn profi y llawenydd oedd yn profi. Felly dyna'r patrwm. Wrth i ni fe mynd ymlaen, dwi'n credu bod y pregaethau yn mynd yn ddyfnach, ac os ga i ddeud hyn, yn fwy gogoneddus. Ond dyn ni'n dechrau efo'r sail cyffredinol. Dyw foundation ti ddim yn edrych yn neis, ond mae'n bwysig gael e. Ac falle bod na ddim byd rhyfeddol yn y pregaeth yma, ond mae e'n sail i'r pregaethau eraill. Felly fi'n gobeithio newch chi maddau o fi'n mynd trwy pethau basic, ond mae gosod sail da i'r pwnc o bwys mawr. Gadewch ni siarad am bwysigrwydd llawenydd. Cynta i gyd, mae'n bwysig i chi eich hunan yn bersonol. Yn gadarnhaol, reit, does dim rhaid i chi perswadio Tommy bach i chwarae ffwtbol. Chi'n goffo perswadio fe i glanhau llofft a wneud i gwaith cartre, ond dim i chwarae ffwtbol. Mae e'n hoffi gwneud e. Ac felly mae e'n wneud e yn naturiol. Os ydy dilyn Iesu Grist yn llawenydd, bydd ei fuddod gymaint haws. Byddwn ni eisiau wneud e. Ar yr ochr arall, yn negyddol, os dyn ni ddim yn cael llawenydd yn Iesu Grist, fe fyddwn ni yn ceisio llawenydd mewn rhywbeth arall. Dyn ni wedi cael yn creu i geisio llawenydd. Dyna'r pwynt, mae'n rhywbeth dyn ni'n mwynhau, mae'n rhywbeth dyn ni'n ceisio. Os ydych chi ddim yn cael llawenydd yn niw, fe feddwch chi yn ceisio llawenydd mewn pechod. Yw gosod e mewn ffordd darlun. Os ydych chi'n gyrru hen car proton, mae'n temtasiwn dwyn Volkswagen Golf. Ond os ydych chi'n bia Rolls Royce, dyw Volkswagen Golf ddim yn temtasiwn i chi. Nawr, os ydych chi'n cael llawenydd yn Iesu Grist sy'n well na llawenydd pechod, dyw temtasiynau pechod, dallai ddim gweud bod nhw wedi diflannu,
ond maen nhw'n lot llai, achos bod chi'n mwynhau yn yw. Felly mae cael llawenydd yn help i chi fuddod personol. Mae'n help hefyd i'ch tystiolaeth yn y byd. Nawr, pan dyn ni'n rannu'r Efengyl, mae yna rai pethau am yr Efengyl sydd yn dramgwydd i bobl ac yn anodd i bobl. A gallwn ni mosgoi nhw. Ond mae llawenydd yn attractif i bawb. Mae llawenydd yn rhywbeth sydd yn denu pobl. Ac os byddwn ni'n llawenhau yn Iesu Grist ar Efengyl, byddwn ni'n denu pobl eraill at yr Efengyl yn haws. Ond yn fwyaf pwysig yw nid effaith llawenydd arno ni nag ar pobl eraill, ond bod llawenydd yn rhoi clod i Dduw. Mae'n sarhad ar Dduw os dyn ni ddim yn gwasanaethu fe yn llawen. Grewch yr adnod yma o Deuteronomy, pennod 28, ac adnod 47, mae ar y sgrin. Mae'n sôn bod Duw yn cosbi'r pobl pam? Gan na wasanaethoch yr arglwydd y Dduw mewn llawenydd a llawnder calon. Yn yw, ond nhw'n gwneud y gwasanaethau yn gwneud nhw rhyw half-hearted. Dychmygwch nawr bod chi'n mynd mewn i caffi a bod chi wedi orchebu bwyd a dyma'r waiter yn dod i fyny efo plat ar eich bwrdd, splat o grefi ar eich crys. A mae'n edrych arnoch chi fath o, peidwch chi a cwyno. Dych chi'n mynd mwynhau. Sgynna fe'n parch at y peth o gwbl. Os oedd y person sy'n gweini yn meddwl bod y chef wedi wneud rhyw pryd ffantastig, mae rhywbeth da, bys fe'n dod, chi'n bod, efo'r pryd, llai ddim actio fe, mae'n gosod e lawr, sbiwch beth i gynnwch chi, a chi'n teimlo bod rhywbeth yno. Sut i ni'n cyflwyno'r Efengyl? Ydyn ni'n llawenhau yn yw? Neu fel, yn dwy'n sarhad, fel bydda ni ddim yn meddwl bod y peth yma wir o werth. Mae cyffes, Llan Steffan, y cyffes yr holwyddoleg catechism byraf, yn dechrau efo'r cwestiwn beth yw prif pwrpas dyn, a dyle'r ateb yn dod i fyny ar y sgrin. Sori'n gael chi. A dyma'r ateb, bron iawn, right? Pwrpas pennaf bywyd dyn yw gogoneddu Duw a'i fwynhau ef yn dragywydd. Nawr, nes i darllen beth oedd y catechism byraf yn dweud go iawn. A John Piper yn gweud dwi eisiau newid un gair. Y gair nath e newid oedd y gair ai. Nid gogoneddu Duw a'i fwynhau, ond gogoneddu Duw trwy ei fwynhau yn dragywydd. Dych chi'n gael y pwynt? Sut dych chi'n gogoneddu Duw? Dych chi'n gogoneddu Duw trwy llawenhau ynddo fe. Os dych chi ddim yn llawenhau ynddo fe, mae'n dangos bod chi ddim yn ei gwerthfawrogi fe. Dych chi ddim yn ei addoli fe. Ac felly, prif pwrpas llawenydd, ie, mae'n helpu i fuddod. Ie, mae'n tystiolaeth i bobl eraill. Ond trwy, i fuddod, prif pwrpas llawenydd. Wrth llawenhau yn yw, dyn ni'n ei addoli fe ac yn ei ogoneddu fe. Felly mae llawenydd yn bwysig. Ga i ddeud beth dwi ddim eisiau wneud. Dwi ddim yn mynd i roi quick fix i chi. Dwi ddim yn mynd i dod yma efo cyfrinach llawenydd. Os ydych chi jyst yn cael hwn, chi'n bod, byddwch chi'n hapus, achos dos na ddim un. Dwi'n ei roi i chi patrwm eang o'r bywyd Cristnogol. Ond o safbwynt llawenydd. A sut mae'n creu llawenydd.
y ffordd o fyw sy'n gwneud ni'n llawer. Dwi ddim yn ei dod â seicoleg i chi. Nawr mae meddyliau ni yn gymleth, right? A mae psychiatrydd yn gallu bod yn help. Chi'n bod, mae gennym ni pob fath o broblemau. Mae meddyg yn gallu bod yn help a mae rhywun efo iselder a rhyw broblemau felly. Mae bwyta'n iach ac ymarfer corff. Right? Mae yna pethau felly yn gallu fod yn help mwyn byw yn llawen. Ond dim dyna beth sydd gyda fi. Dwi ddim yn psychiatri, dwi ddim yn meddyg. Pregethwr gair diw ydw i. So be dwi'n rhoi i chi yw diwinyddiaeth. Dysgeidiaeth y Beibl ar sut mae bod yn llawen. A dwi ddim yn ymddiheurio achos mae e'n fwy perthnasol nag unrhyw beth y psychiatrydd roi. Mae e'n fwy parhaol nag unrhyw help y gall meddyg rhoi. Yr help mwyaf i lawenydd yw deall y gwirioneddau ysbrydol yma, y gwirioneddau. Dwi ddim yn rhoi ffordd i chi i osgoi tristwch. Ers y cwymp mae tristwch yn dod ar bawb. Ond dwi eisiau dangos bod yna llawenydd ar gael sy'n gallu copio efo'r tristwch yna a mwy na copio efo'r tristwch yna. Felly dwi'n dechrau ar ôl y rhagarweiniad hir yna efo'n testun ni 2 Corinthiaid 6 adnod 10 a mae e'n oxymoron. Rhan o'r adnod. Beth yw oxymoron? Oxymoron yw rhywbeth sy'n gwrthweud ei hunan mwyn cyfleu gwirionedd. Mae hyn ar gwrthwyneb. A chi'n meddwl sut mae'r un yn ffitio. Ac wrth gwrs mae'n cael ei gosod fel yna, fel bod chi yn goffa gweithio mas a meddwl sut gall hyn a hwnna bod yn wir, a chi'n dechrau gweithio fe mas. Dyna pwrpas oxymoron. A dyma'r oxymoron, 2 Corinthiaid 6 adnod 10, dan dristwch, ond bob amser yn llawen. Dan dristwch, ond bob amser yn llawen. Felly dwi eisiau sôn yn y pregaeth gyntaf yma am lle llawenydd a thristwch yn y bywyd ysbrydol. Y pwynt gyntaf. Mae'n iawn i'r Cristion lawenhau ymhleserau'r ddaear yma. Pam yn y byd bysau pobl yn meddwl bod hynny'n anghywir? Pam yn y byd bysau pobl yn teimlo'n euog a mwynhau pethau daearol? Wel, mae yna rai resymau. Chi'n gweld mae'r Beibl yn aml yn sôn am y byd fel rhywbeth pechadurus, fel peth drwg. Ond wrth gwrs mae'r Beibl yn iwso'r gair byd mewn wahanol ffyrdd. Weithiau mae'n sôn am y ddaear, ond yn aml iawn mae'n sôn am y byd syrthiedig yn ei agwedd aniwiol yn erbyn Duw. A dyw pobl ddim di deall hynny ac yn tueddu meddwl bod unrhyw beth physical yn anghywir. A wedyn, dyn ni mor gyfarwydd a brwydro yn erbyn temtasiwn pleserau pechod, a mae gan pechod i pleserau, a maen nhw'n temtio ni, fel bod ni'n cysylltu pleser a phechod. A ni'n teimlo dylwn ni fod yn mwynhau cwrdd gweddi. Nid beef burgers a ffilm, cwrdd gweddi. Ond, dyn ni cael mwynhau nhw gyd. Neu mae'r cwestiwn o prynu'r amser. Pam dych chi'n gwastraffu amser efo hobbies neu rhywbeth bach fel un, pryd mae'r dyddiau mor enbydus. Dylen ni fod wrthi yn gwneud pethau ysbrydol trwy'r adeg. Ac yn teimlo'n euog mwynhau pethau daearol.
Nawr am y resymau yna, mae pobl tym bach yn amhys o mwynhau pethau daearol. Pam felly mae e'n iawn mwynhau a llawenhau ymhleserau'r ddaear? Wel, cynta i gyd, achos nath Duw creu ni yn gyrff cyn bod e'n ail creu ni yn Gristnogion. Fe nath creu ni yn bobl cyn yn ail creu ni yn bobl oedd yn adnabod Duw. Dyw'r ail enedigaeth ddim yn cael gwared o'r genedigaeth cynta. Does dim byd secular yn y bywyd Cristnogol. Beth bynnag dych chi'n neud, dych chi'n gwneud gogoniant i Dduw. Os ydych chi'n chwarae pêl droed, gnewch gogoniant i Dduw. A does dim rhaid sgwennu adnod ar y pêl. Os ydych chi'n gweu, os ydych chi'n neud crefft, os dim rhaid i'r llun bod yn llun o Iesu Grist. Mae'r pethau yna'n iawn. Dydy aberthu pleserau yn ddi-reswm ddim yn help ysbrydol. Nawr gall Duw gofyn i chi wneud. Os ydych chi'n edrych ar bywyd Ioan Fydyddiwr neu Elias, chi'n sicr yn cael yr argraff bod nhw'n beth ni'n galw'n ascetic, yn yw, o Duw di galw nhw i dod ar wahân o lot fawr o pleserau arferol y ddaear yma. A Duw di gofyn iddyn nhw wneud. Ond bod Duw yn gallu gofyn, falle bod rhywbeth ddim i chi, paidwch â meddwl bod cael gwared o pleserau yn ddi-reswm yn help ysbrydol. Clywch yr adnod yma, Colosiau 2 ac adnod 23. Mae Paul yn sôn nawr am pobl yn Colose sydd yn gosod wahanol reolau beth i chi yn cael wneud a ddim yn cael wneud. Mae'r fath bethau, mae i'r fath bethau enw doethineb, edrych yn gall, gyda'ch crefydd wneud, a'i hunan ddiraddiad, a'i triniaeth lem o'r corff, yn yw bod yn strict o hun ac yn y blaen. Mae'n edrych yn ysbrydol, mae'n edrych yn peth doeth i wneud. Ond nid ydynt o unrhyw werth i atal cnawdolrwydd. Medde, dyw e ddim iws am brwydro'ch bechod. Gall mynach sy'n mynd bant o'r holl pleserau yma bod yn hollol bechadurus. Dyw e ddim yn gallu gweithredu pethau allan, ond mae'r bechod yn fewnol. Wrth geisio delio gyda pechod trwy osgoi pleserau'r ddaear, chi'n backing up the wrong tree. Felly, os ydych chi ddim yn torri gorchmynion a cyfarwyddu Duw, mwynhewch, llawenhewch ymhethau'r ddaear yma sy'n dod i chi. Bwytewch yn iach a'i mwynhau. Ond paidwch gorbwyta. Exercisewch eich corff a mwynhau gemau corfforol. Cofiwch byddwch chi'n heneiddio, a cofiwch bod yr unaid yn fwy bwysig. Mwynhewch eich hobbies, cerddoriaeth, casglu rifau tren, darllen, arlunio, cerddoriaeth, beth bynnag ydy e. Llawenhewch yn eich rywioldeb, fel dyn neu merch yn ôl cyfarwyddu Duw. Llawenhewch yn y pethau yma a diolchwch i Dduw amdanynt. Ond cofiwch, a nawr dyn ni'n dod i'r ail pwynt. Mae yna rai pethau rhaid i ni gofio ynglyn â pleserau a llawenydd y ddaear yma. Mae gynno fi 4 rhybydd. Rhybydd 1. Dydy'r pleserau'r ddaear yma heb i addo i ni. Os ydych chi'n cael nhw, diolchwch i Dduw amdanyn nhw. Bonus! Ond ers y cwymp,
Mae tristwch a dioddefaint yn dod i bawb, a dyw e ddim yn cael ei rannu'n gyfartal. Mae rai yn cael lot, a mae rai yn cael ychydig, a mae rhywun sy'n cael lot fawr o dioddefaint yn gweud, pam fi? Wel, pam lai? Dyw llawenydd daearol, dyw e ddim wedi cael ei addo. Mae bendithion ysbrydol wedi ei addo. Chi hawlio nhw, yn sicr. Ond dyw llawenydd mewn pethau daearol, dyn nhw ddim wedi addo, bonus ydyn nhw. A gweud y gwir, mae Duw yn rybuddio ni i ddisgwyl trafferthion a dioddefaint ar y ddaear. Yr ail rybydd, dros dro mae pleserau'r ddaear yma. Os ydych chi'n cael nhw, mwynhewch nhw tra gallwch chi. Achos mae salwch yn dod, a chi'n heneiddio, a mae trychinebau yn digwydd. Felly peidwch â dibynnu arnyn nhw, os ydych chi'n selio llawenydd ar pleserau'r ddaear yma, wel, gallwch chi colli nhw yn sydyn iawn. Mwynhewch nhw, ond fi'n hoffi'r darlun, dalwch nhw efo dwylo agored. Yn yw, chi'n mwynhau y pethau yma, gret. Ond chi'n gwybod gall Duw gofyn i chi roi nhw heibio. A chi'n bodlon roi heibio. Chi'n gwybod, weithiau Duw ddim yn gofyn, mae jyst yn cymryd nhw. Chi eisiau'r pethau yma, a mae'n cymryd nhw. Chi wrth eich bod mewn sport, a mae'n cymryd eich iechyd. Felly chi'n gofod mwynhau nhw tra bod nhw gyda chi. Ond chi'n dibynnu arnyn nhw, chi'n dal nhw efo dwylo agored, ysgafn. Y trydydd rhybydd yw hyn. Cofiwch y gall pleserau'r ddaear yma eich swyno chi. Eich swyno chi. Yn yw, os ydych chi wedi gweld Jungle Book, chi'n gwybod bod Mowgli, a cartoon dwi wedi gweld, ddim sy'n gyfer i wneud yn live nawr, nag yw. Mae ca y neidr, y sarf, yn dal Mowgli trwy i swyno fe, i hypnoteisio fe, mae llyged e'n mynd fel hyn, a mae Mowgli fath yn mynd i cysgu, a mae'n canu'r can, ac yw, trust in me, a mae Mowgli mynd. Fel na mae pleserau'r ddaear. Maen nhw'n gallu swyno chi. Chi'n mwynhau nhw gymaint fel bod chi'n dechrau byw iddyn nhw. A'n gallu adael eich bywyd ysbrydol. Hyd yn oed Solomon. Nawr cafodd e cyfoeth a gogoniad yr holl beth yma gan Dduw, yw mwynhau. Ond fe nath pleserau'r ddaear oeri i ysbryd a'i perthynas efo Duw. Felly byddwch yn ofalus o pleserau'r ddaear, maen nhw'n gallu'n swyno ni. Ond eto, y rybydd mwyaf am pleserau'r ddaear. Maen nhw'n anigonol. Gallan nhw ddim bodloni eich enaid tragwyddol. Un o broblemau cael bywyd hapus iawn ar y ddaear yw chi'n meddwl, dwi'n bodlon. A chi'n mynd ceisio dim byd arall. Chi'n colli allan yn ofnadwy. Chi'n gweld digynnwch chi enau tragwyddo sydd wedi cael ei wneud i mwynhau Duw. A mae person sy'n mwynhau pleserau'r ddaear heb mwynhau Duw, fel person sydd yn ymroi i cyfeillgarwch i anifail ac yn osgoi pobl. A chi'n gwybod, maen wrth i bodd efo'i ceffyl neu cyn neu rhywbeth, ond chi'n gwybod mae rhywbeth yn bod. Maen nhw'n cael ei wrth perthynas efo anifail a maen nhw'n delio efo pobl. Maen nhw'n colli allan.
A felly mae'r person sy'n llawenhau yn pethau'r ddeiar yma, dwi'n sylweddoli bod yna rhywbeth lot mwy. Mae pleserau'r creadigaeth ond yn dysgu ni rhywbeth am y creawdwr. A mae'r person sydd yn llawenhau yn y ddeiar, heb llawenhau yn niw, fel rhywun sy'n llawenhau mewn llun o'i gariad, ond dwi'n eisiau cwrdd â cariad ei hun. Mae wirion. Y darlun o Dduw sydd ar y ddeiar di'n mwynhau ynddo fe. Gwell beth mwynhau Duw ei hun. Salm 4, adnod 7. Rhoddais fwy o lawenydd yn fy nghalon, na'r eiddo hwy pan oedd llawer o yd a gwyn. Chi'n gweld y pwynt? Mae yd a gwyn y ddeiar yma gret. Mwynhewch nhw. Da iawn. Ond mae yna mwy ar gael. A byddwn ni'n sôn am y lot mwy yn y pregethau nesaf sydd i ddod. Mwy na beth gath y ddeiar yma wneud. Mae yna llawenydd mwy na pleserau'r llawr. Mi'n gobeithio bod fi'n annog chi i ddod i'r pregethau nesaf i gael clywed amdanyn nhw. Trydydd beth, i orffen y pregeth yma, a byddai weddol hir ar hwn, sori, sut i ymateb i dristwch. Chi'n gweld i ni byw mewn byd syrthiedig. Mae pechod wedi effeithio ar y byd a mae tristwch wedi dod i'r byd a rhaid ni byw mewn reality. Bydd rai o ni yn profi trychinebau yn ein bywyd. Bydd na resymau corfforol, emosiynol, amgylchiadau a pob fath o bethau yn achosi tristwch. Felly, os dyn ni eisiau llawenydd, rhaid i ni ddechrau trwy ymateb yn gywir i dristwch. Ac felly, cyn mynd ymlaen i'r pregethau nesaf am beth yw y llawenydd, dwi eisiau sôn am sut i ymateb yn gywir i tristwch. Nawr, byswn ni'n hawdd iawn wedi gallu gosod 8 pwynt sut i ymateb i tristwch. A byswn neb yn gallu cofio 8 pwynt a chi'n angofio nhw gyd. Felly dim ond 7 sydd gyda fi. Dwi ddim yn disgwyl i chi cofio nhw gyd. Right? Y reswm mae gynnu fi 7 ymateb i tristwch oherwydd mae yna pob fath o tristwch. Mae yna wahanol amgylchiadau mewnol neu allanol. Dych chi'n ymateb i nhw mewn ffyrdd gwahanol. Os dych chi'n fath o berson, gallwch chi mynd ar eich papur a nodi y 7. Be dwi'n disgwyl yw falle bod un neu 2 ohonyn nhw chi'n teimlo, ie, mae hwn yn berthnasol i fi. Dyma sut dwi i fod yn y sefyllfa yma. Felly gai nodi sut i ymateb i dristwch. Cynta i gyd, gweld drygioni pechod. Sut dath tristwch i mewn i'r byd? Oherwydd y cwymp, oherwydd pechod. Nawr, dwi ddim yn golygu dwi'n drist achos bod fi wedi wneud y pechod yma, felly fi'n cael y tristwch yma. Be dwi'n sôn yw, dath pechod mewn i'r byd yn Eden, yn y cwymp, ac oherwydd hynny gyda pechod dath tristwch ar bawb yn gyffredinol, a mae pechod ar bawb yn gyffredinol. Ydych chi'n tempted i feddwl weithiau bod pechod yn peth da? Wel, pan dych chi'n profi tristwch, atgoffwch eich hunan. Dyma beth mae pechod yn creu. Dyma pa fath o beth ydy pechod. Rhywbeth sy'n creu tristwch. A pan chi'n gweld tristwch erchill y byd mae'r adegau, atgoffwch eich hunan, mae pechod yn beth drwg. Wedi'n ail ymateb, cydymdeimlo. Chi'n gweld ers y cwymp, mae pechod a tristwch wedi dod dros y byd yn gyffredinol, a mae'n dod i ni gyd. Medd yn adnod ni ddechrau dod dan dristwch. Mae'n neud i fi feddwl cwmwl uwch ben. Dyn ni gyd yn byw ar y ddeiar
ar diwrnod niwlog, mae yna cwmwl o dristwch dros y byd ers y cwmp. Nawr, byddwn ni yn dysgu, gallwn ni dal awenhau o dano fe, ond tra ers y cwmp, dyn ni dan dristwch. Ac felly mae eisiau ni cydymdeimlo a'n gilydd. Pan o'n i'n byw ym Mangor, o'n i'n byw neu gweithio ar gwylod mynydd Bangor, ac o'n i'n hoffi adeg hynny redeg i fyny i mynydd Bangor, ac edrych lawr ar Bangor, ac chi'n fath o gweld pawb fel morgrig o dano chi ar y stryd, ac o'n i'n wrth y modd yn neud hynny. Ac yn meddwl mae gynnon ni gweld Bangor fel o Duw yn gweld edrych lawr arno fe. Ac o'n i'n licio'r gweld hynny, roi persbectif. Ond nath e taro fi. Dwi ddim iws ar ben mynydd Bangor. Ble dwi o iws pan dwi lawr yn byw ymysg pobl, ysgwydd ac yn ysgwydd efo nhw, yn dioddau gyda nhw, yn mynd trwy'r un problemau ac yn cydymdeimlo. Fyna dwi halen y ddeiar yn y lle. A mae tristwch yn dysgu ni i gyd ymdeimlo. Dyn ni gyd yn y dan tristwch. Ac eisiau ni cydymdeimlo fo'n gilydd. A pwy sy'n cydymdeimlo gorau? Rhywun sydd wedi bod trwy'r un peth. Felly ystyriwch ai un reswm pan bod Duw wedi rhoi rhyw dristwch i chi yw bod chi'n cydymdeimlo a pobl sy'n byw dan cwmwl tristwch mawr y ddeiar yma. Trydydd ymateb. I weld fel ewyllus Duw ac ymostwng. Mae rhagluniaeth Duw yn trefnu popeth. Mae'n gor uwch lywodraethu. Felly mae dioddefaint yn dod i'n rhan naill ai o'i pwrpas penodol neu i gyniatad iddo fe. Felly mae rhaid i ni ymostwng iddo fe. 1 Pedr penod 5, adnod 6. Mae'n dod ar y sgrin i chi. Ymddarostyngwch gan hynny dan lawr cadarn Duw. Nawr, beth sy'n digwydd yw bod y Cristnogol mae Pedr yn sgwennu atyn nhw yn dioddau. Ond medda fe, y dioddefa'n chi'n cael, Duw sy'n gwasgu chi lawr. Nawr sy'n rhywun gweud, na, yr Ifeiniaid yw a'r Paganiaid. Ie. Duw sy'n gwasgu chi lawr. Duw sy'n rheoli, mae fe ar y foment yn gwthio chi. Right? Y syniad yw dioddefaint, mae'n anodd, mae'n pwysio chi lawr, a chi'n teimlo fe arno chi. Beth ych chi fod wneud? Ymddarostyngwch gan hynny dan law cadarn Duw, fel y bydd iddo ef eich darchafu pan ddawr amser. Beth nath Iesu Grist yn Getsemane? Oedd e'n dioddau, ond gwnelau'r dywyllus. Mae'n ymostwng i Dduw, a mae Duw yn darchafu fe mewn amser. Mae Job, pan mae'r holl trychinebau'n digwydd iddo fe yn dweud, yr arglwydd a rhoddodd, yr arglwydd a gymerodd i ffwrdd, bendigedig fyddo enw'r arglwydd. Ydy chi yn y tristwch mae Duw wedi roi i chi wedi ymostwng i Dduw, neu cwyno yn ei erbyn e? Wedyn, pedwerydd ymateb. I gweld tristwch fel disgyblaeth Duw ac i tyfu trwyddo fe. Nawr, dyw hwn ddim yn golygu bod ni'n gweld, fi wedi gwneud y pechod yma, felly mae Duw yn cosbi fi efo hwn. Nawr, ddim yn am y gall hwnna bod, right? Ond dim dyna'n gyffredinol. Ond pan mae rhywun yn mynd i mewn i'r byddin, mae yna basic training, yn yw mae rhaid i pawb mynd trwodd. A mae Duw yn rhoi basic training i ni, ac yn dysgu ni trwy tristwch a dioddau. Hebreaid 12 ac adnod 5. Byddwn mae'n darllen. Fy mhlentyn,
paid â dirmygu disgyblaeth yr arglwydd, a phaid â digaloni pan geid y geryddu ganddo. Medda fe, mae Duw yn rhoi y disgyblaeth yma i ni. A dych chi ddim cynta i gyd i fod i ddirmygu fe. Yn yw peidio cymryd yn ysgafn. Os gai osod fel hyn, dwi'n cofio darllen llyfr Bear Grylls yn sôn am ei magwraeth a tyfu fyny a'i training i mynd mewn i'r SAS. Nath e methu y tro cynta, yr ail tro fe nath e llwyddo. Os ydych chi'n mynd mewn i'r training i mynd mewn i'r SAS, dio ddim yn just y basic training, maen nhw'n gosod chi yn y pethau bod go iawn yn torri chi. A mae pawb sy'n trial dod mewn, dyn nhw'n mynno fath gawn ni go ar hyn. Maen nhw gyd yn ofnus, galla i wneud e, bydd rhaid i fi ymdrechu i'r mwyaf. Mae gan Dduw i Gristnogion i SAS training. Paidiwch â dirmygu fe, paidiwch yn meddwl, bydda i yn iawn. Gall Dduw roi tristwch a fydd yn anodd. Ond wedyn, mae'n gweud paidiwch â digaloni. Chi'n gwybod, mae rai yn gallu dirmygu, ond mae rai wedyn, na, pa obau sydd i fi. Mae Duw yn nabod chi. Dyw e byth mynd i profi chi tu hwnt i'r hyn sydd bydd i chi yn y pen draw. A mae'n caru chi, a pwrpas Duw yw eich glanhau eich calon, nid i torri fe. A felly ni'n cael yr agwedd cywir a disgyblaeth Duw. Dyn ni ddim yn dirmygu fe, ond dyn ni ddim yn digaloni. A'r ffordd ni'n neud hynny yw, pan mae yna tristwch yn dod, dyn ni'n gweddio fyny, o Dduw, helpa fi i dyfu trwy y profiad yma. A chi'n gweddio hynny cyn gweddio arbed fi rhag y profiad yma. Yn yw bod e'n mwy pwysig yn ein golwg ni, bod ni'n dysgu trwyddo fe, na bod ni'n cael ein gwared rhagddo fe. Felly, helpa fi ddysgu trwyddo fe, wedyn gweddiwch helpa fi cael gwared ono fe. Pumed, ymateb. Mae tristwch yn ymateb da i bechod ac yn dangos edifeirwch. Dylai pechod trisau ni. Ar ôl i Pedr gwadu Iesu Grist, fe nath wylo'n chwerw. Da iawn! Dyletswydd ni yw trisau oherwydd ein pechod. Nawr, dyma fi'n dechrau pregaeth, os i rybyddiwch chi bod pregaeth gyntaf yn wahanol, ond rhoi cyfres ar llawenydd ac yn dweud y dylech chi trisau dros eich pechodau. Sut dyn ni'n mynd i llawenhau yn y bywyd Cristnogol os dwi'n annog chi i trisau am eich pechod? Wel, gai ddeitho chi, mae trisau am eich pechod ddim yn atal llawenhau yn yw o gwbl. Mae e'n helpu chi llawenhau yn yw. Meddyliwch am seesaw. Bydd yn dod ar y sgrin. Mae Duw a pechod y gwrthwyneb. Pan dych chi'n tristhau am eich pechod, dych chi'n llawenhau yn yw. Be sy'n atal llawenhau yn yw? Pan dych chi'n llawenhau mewn pechod, byddwch chi'n tristhau yn yw. As maen nhw gwrthwyneb i'w gilydd, mae'n swnio'n od nag yw. Ond meddyliwch fel bita bwyd. Os newch chi bita pacet llawn o Haribos cyn cino, byddwch chi'n colli'ch appetite am gino. Be sy'n atal eich llawenydd ysbrydol? Nid tristwch ysbrydol. Be sy'n atal eich llawenydd ysbrydol yw llawenydd pechadurus. Mae tristwch ysbrydol yn gallu gwneud chi'n hapus. Mae'n esiampl gwych o hwn yn Salm 51, adnod 12, medde Dafydd, dyro i mi eto o'r foledd dy iachawdwriaeth.
Be sydd wedi bod yn digwydd fan hyn? Chi'n cofio pechod Dafydd efo Bathsheba? A trefnu lladd yw'r reias. Ac mae e'n mynd trwy cyfnod nag yw o bell o ddiw, ac mae'n disgrifio fe'n Psalm 32 hefyd, a mae'n drist ac yn y blaen. Ond wedyn, mae'n cyffesu i bechod. Mae'n trist am ei bechod. Ac wedyn, mae'n rhoi y gweddi mwyaf cheeky. Dychmygwch ar ôl i pechod gyda Bathsheba ac ar ôl i'w reias, dyw ddim jest yn gofyn am y ddeiant. Mae'n gweud, dyro mi eto orfoledd dy iachawdwriaeth. Gai ddeitho chi, gallwch chi fod yr un mor cheeky. Falle bod chi wedi pechu yn ofnadwy, a chi'n meddwl sut gallai gofyn i Dduw i maddau. Os newch chi tristhau am eich pechod, gall chi fod mor cheeky a gofyn i Dduw, roi mi orfoleddu yno ti. Mae tristhau am eich pechod ddim yn atal llawenydd ysbrydol, mae'n help iddo fe. Chweched ymateb, sori, mi'n bod 7 pwynt yn ormod yna fe. Dim ond, gewch chi'n mynd ar y we a gwrando eto. Cymdeithas a dioddefiadau Crist. Rydyn ni'n dilyn gwaredwr na dioddau yn ofnadwy. Yn Ffilipied, pennod 3, adnod 10, mae Paul yn gweddio fel hyn. Rwyf am ei adnabod ef, a grym ei atgyfodiad, fi'n siŵr bod ni gyd eisiau gweddio hwnna. Dwi eisiau profi grym atgyfodiad Crist yn y mywyd i. Dyna dwi eisiau, a mae ail rhan y gweddi wedi dechrau rhydu achos yw pobl ddim yn iwso fe. Mae eisiau profi grym atgyfodiad a chymdeithas ei ddioddefiadau. Wrth gael fy nghyd ffurfio a'i farwolaeth ef. Meddai Paul, dwi eisiau profi cymdeithas i ddioddefiadau. Ac os newch chi nôl at yr adnod yna ni cyd-destun, dych chi'n gweld. Mae wrth profi cymdeithas dioddefiadau Crist, dyn ni'n profi grym yr atgyfodiad. Mae'r ddau yn mynd gyda'i gilydd. Yr ymateb ola i dristwch. A'i weld fel y llwybr at gwir lawenydd. Psalm 126, adnod 6. Bydd yr un sy'n mynd dan wylo ac yn cario ei sach o hadyd, sy'n jyst yn golygu had i'w plannu, cario ei sach o had, yn dychwelu drachefn mewn gorfoledd ac yn cario ei ysgubau. Rhan o ffordd Duw yn arwain at gwir lawenydd yn aml iawn yn mynd trwy llwybrau tristwch. Ac felly pan mae'r Cristion yn mynd trwy llwybrau tristwch, mae ganddo fe obaith o pwrpas Dduw. Mae ganddo fe obaith fel gyda ni'n gweld nes mlaen am gogoniant y nefoedd sydd yn tu hwnt i cymhariaeth. A bod hyd yn oed y tristwch yn gweithio gogoniant iddo fe yn y nefoedd. Dyma'r ffordd i wir lawenydd. Wel, fi'n gobeithio bod fi wedi gosod y seiliau. Mae yna llawenhau ymhethu'r ddeiar yma. Os ydych chi'n cael nhw, llawenhewch yn nhw, newch yn fawr ohonyn nhw. Cofiwch, dyn nhw ddim wedi addo, dros dro maen nhw. Mae'n peryg iddyn nhw swyno chi. Ac ydych chi'n mwynhau nhw, paidwch â bodloni, maen nhw'n anigonol, mae yna rhywbeth mwy. Ond cofiwch bydd Duw hefyd yn rhoi tristwch i chi. Peidiwch â gwastraffu eich tristwch.
os newch chi ymateb eich tristwch yn gywir, byddai'n dwy'n chi i fwy o lawenydd ysbrydol. Ynglŷn ag lawenydd ysbrydol, dyna lle byddwn ni pnawn yma. Beth yw llawenydd fel ffrwyth yr ysbryd glân? O'n i'n bron a gweud, see me next week. Chi'n gwybod ti'n meddwl, dyma byddwn ni'n edrych arno eno. Dim ni ganu. Un sy'n sôn am dilyn Iesu Grist, cymdeithas i ddiweddiadau dilynaf fy migael trwy foes. Diolch Derek am yn harwain ni ac dewch yn ôl y prynhawn yma. Gadewch i ni roi'n hunain yng ngofal yn harglwydd. Bendigedig fyddo Duw a thad i'n harglwydd Iesu Grist, y tad sy'n trigyrhau, a'r Duw sy'n rhoi pob diddannwch. Da ni o Dad yn diolch i ti am yn harwain ni bore yma eto. Yn harwain ni i weld nad peth drwg bob amser i tristwch, ond dan dy law di fod diddannwch yn dod trwy'r cyfan. A da ni'n gofyn y Dduw'n Tad am i ni gael yr hireth dwfn yna yn ein calon. Fydd yn peri bod ni'n dod nôl i geisio y llawenydd sydd i'w gael yn o ti ac yn ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gai'ch annog chi i drafod fel oedd Derek yn dweud, ond wrth i chi adael, cofiwch eich